Yo, siap. Duh, potong. Ah, aduh, duh, cè' bu-gelubuk, Na'. Ngorangè. Ngorangè. Tes. Iya, bagus. Kol toko. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Iyâ, ta' tembus, mon tembus ghubung sa M lebbi. Laèn negara pun sapè soal pesaing lebihnya. Lebur ghulin panèkèt ghi mon lempo, ya. Kok sè kamma nèka panèkèt? Lè, ngala' bintang kok. Ghi ghun bongka' è roma. Siap, Bân Jellot. Iyâ, siap, Rul. Kem deh. Iyâ, ayo, tolè kadâ'. Bâso kontak teppa' mèrèng. Anggep ghulâ sè anu nèka, Pak Klebun. Anggep sè anu ghulâ. Sokon mèrèng, yâ. Iyâ, Ci. Iyâ, mèyo. Tolè kadâ' maju. Boleh ta' bit-abit, yâ. Oke. Korang nyorojân bân, Ci. Can Herul. Panyorot, Ci. Cora' nganyo', Ci. Neng, jhâ' nya'-bânnya' ghuli, Ci. Apa yo col dâi, Ci? Herul, siap kok, Lur, Rul. Oke. Bâdâ malor ghâna. Ya, ma' najeng, na. Ma' najeng, bener, bener, bener. Iyâ. Mah. Ini anuan dulu sering bareng. Anu. Bareng menang boleh. Menang boleh. Mas ngèdhâr, yâ. Ini kota apa? Buka apa? Tes. Lekot, lekot. Ghedhângan kiri, Pak Kalèbun. Bu, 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 bu. Kiri, Pak Kalèbun. Yo, tes. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Mellèyaghi karak tèngdhâng sèttong, pa' bâdhuwâ, bherri' aèng, dong. Bo, mellèyaghi duwâ'na, Pak Kalèbun. Nah, mellèyaghi sèttong. Pa' bâdhuwâ, bherri' aèng, kosa'è, botol, Bang. Manis ghulâ. Masa, Pak Kalèbun? Ta' anu. Manis ghulâ. Mara, Ci, piluk, Ci. Molaè ta' lem-malem, can Herul. Oh. Ta' nyaot, Cilot, Cilot ta' nyaot. Kèng langsung èpapiluk. Ta' mau dimadu bâli din Ciro Cito. Ciro Cito. Kasih. Neng Cilot kan ta' benta, Herul sè benta kèsa. Ghi. Tadâ' nyaman, ya. Mon Cilot ngoca' èparsemon, korang anuan, deh, dâ' nèka. Katengnga'an pola, enjâ' cokop, can. Yo, bhente tang dhi' ta' teppa'. Tang dhi' ta' teppa', Rul. Enjâ' nyaman la, Ji. Nganyo' kana' ta' nyaman, Herul sè ngoca' ka Cilot, dhâddhi ngoca' ka na'-kana' dâ' nèka. Yo, siap. Dhu potong. Ah, adhu, dhu, cè' bu-glubuk, Na'. Ngorangè. Ngorangè. Tes. Iyâ, bagus. Kol to. Dur. Ah, iyâ, mon èrampet, yâ. Mon tello rètèk, mon èrampet. Maju, Don. Lah, iyâ. Èngghi. Maju. Bâng-èbâng, Bos Rudi, bâng-èbâng. Semua jadi bintang tamu. Lah, lebur anu lu, Ji. Ji, carana rowa pagghun dâ' iyâ lebur panèka rowa.